Regarde le dos droit, hein. Tu veux que je te prenne en photo sinon? Ouais, je fais une vidéo. Ah. Ah putain, le téléphone, wesh. Je peux rejoindre aussi, mais. Pas gagné au rythme de la musique. J'ai oublié bande de chiens. Let's go! Pour le pont là, ranger à peu près tout, enfin juste que tout soit stable dans le bateau. Ça, c'est un bon exercice. Il a qui le téléphone là? Mets-le. Arrête! Allez! C'est ma devise, assassiné. Ça, c'était tout calme. Hein? Ça, c'était tout calme. La paix, c'était quand même à 3 mètres. Bien. T'as un avenir dans le cinéma. Ça le méritera. Après, on va gentiment commencer à juste remettre à peu près tout dans les sacs, tout au fond, sur la gauche. Il s'agit de l'herbe sacrée des pirates, l'objet de notre quête ultime. Ah putain, mais...